August 12, 2025, ing karelang kasal, keni king Santiago Apostol Parish, Betis. Nung atin kayung balung kasangkanan, ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaniting Domingo, pagmasusyan taya ing ka-17 Domingo ning karaniwan a panaun. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala ring agawa tang kasalanan deng kekatamung kakulangan, at anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Ginung Jesus, ikang mitatalakad kekami king bayung bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing papakan kekami king katawan ampon daya mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanwalu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e mikasikanan ing nanuman, at alang malyari ing mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan ampon antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat, ing Ginu nganang migsalita, Ing kulisak laban king Sodoma at Gomora tutung masikan. Tutu nang mabayat ing kasalanan da. Dulung ku karin at lawan ku nung tutu pin ing depatan da ngan ing sablang sasandali ning kulisak laban karela a miras kanaku. Buri kung bitasan tune. Ding aduang lalaki meko no karin, at sinulung lang papunta Sodoma, kabang ing Ginu melakwan yang makatalakad kayabe nang Abraham. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana kaya, "Talagang pakisintang mu la ring banal kambe da ring makasalanan? Nung sakaling atin 50 taung banal king siudad, talagang balausnan me pang sintangan at e me patawaran ing siudad alang-alang karing 50 banal a atyu karin? E mu sana babalaus daraptan ing mangamate la ring banal kambe ring makasalanan, at pakitulad mu la ring banal karing makasalanan. E mu sana isipan ing makanyan. Makanyan ya wari hustisya ing ukum ning meto sikluban?" Ing Ginu mekibat ya, "Nung karin Sodoma manakit kung 50 banal, patawaran ke ing kabilugan a siudad alang-alang karela." I Abraham ngana naman minatba, "Tutu ku pin mapangasngas magsalitang makanyan king Ginu. Ngeni ngaku, mistula ku mung alikabuk at abu. Dapot, sakaling kulang lang lima king 50 ring banal, sintangan me pa murin ing siudad pauli ring limang deta?" "Ali ke," nganang mekibat. "E ke sintangan nung manakit kung 45 banal karin." Pasibayu i Abraham ngana, "Nu mong 40 ring banal a atyu karin?" "E ku daptan ita," nganang mekibat, "alang-alang karing 40." I Abraham ngana pang migsalita, "E mu sana pagkasala, Ginu ku, nung aku magsalita ku pa. Makananu nung 30 ding banal a atyu karin? E ku pa murin daptan ita, nung manakit kung 30 banal karin," nganang sinabi. I Abram kanita ngana, "Tutu ku pin mapangasngas nung makanyan kung magsalita. Dapot nung adwa la mung 10 katau ring banal a atyu karin, e ke sintangan ing siudad alang-alang karing 20," nganang mekibat. I Abraham nganang pasibayung migsalita, "Mu sana ikakamwa nung magsalita kung misan namu. O nu mong 10 la mu katau ring banal a mayakit karin, e ke pa murin sintangan alang-alang karing 10," nganang mekibat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templo mu. Nuku at purian ke ing kekang lagyu. pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaikit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pagkalub mu kanaku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mangingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Makapadurut ku man king kaligaligan, ining bie ku keka yang ingatan. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Kalaban mu a kaku keka lang sasabatan, at liligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tuparan mu ing sablang pangaku mu. O Ginu, ing alang ku pasalugud mu, alang kayangganan. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, Ginu, pekibatan mu ku. Inyang keka pepasaup ku, pekibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kapatad, kanitang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king binyag mu naman, mipasublian kayung mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan na ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios a pepasubling mebie kaya. Kanitang misan mete kayu king kamatayan a espiritual a pasari ning kasalanan, pauli ning Hentil kayung e mesirkumsisyun. Dapot ngeni, ing Dios binyayan na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu karing kasalanan tamu. Inikitan ne kayupayan ing batas. Kelisan ne ing listahan ding kautangan tamu, a sukat pikabayaran, at leko neng lubus, at pinaku ne king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bagkus Espiritu ne ning pangayampun yu bilang anak ning Dios, at king upaya na karin tamu miririnan karapatan maus, Abba, ngana wari, Tatang king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus atsu king metung a lugal, manalangin ya. Kayari nang menalangin, ing metung karing kayang alagad ngana kaya, Ginu, ituru mu keng manalangin, antimo nung makananu nong tirung Juan ding keyang alagad. Jesus ngana karela, Neng manalangin kayu, anti keni ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamag-ari mu, ibie mu kekami king balang aldo ing kakanan mi aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling ikami mismu, patawaran mi ya ing balang mikautang kekami, at e mu paintulut ing marap kami king maigpit a kapagsubukan. Sinabi na naman karela, Nung mong ing metung kekayu atin yang kakilala, at pintalan ne niti king kapitangan bengi, at sabian na kaya, Abe, paraman mu na kung atlu kapirasung tinape. Ing metung kung kakilala, kadatang-datang na pamu king bale ku, menibat ya king makabang pamaglakbe, at ala kung bitasang ayampang kaya. At ing taung pintalan na makibat ya ibat king kilub bale, E mu ku pangabalanan, makakabat ne ing pasbul, takakera na kami reng ning anak ku. E na ku malyaring mibangun para dinan da kang king aduan mu. Sasabian ku kekayu, nung e ya man mibangun at dinan neng tinape pauli ning kakaluguran ne, mapilit ya mu ring mibangun at munye king sablang kailangan na ning kakaluguran na, nung makulit yang mamaus manyawad kaya. Inya sasabian ku kekayu, mawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kayung pasbul. Uling ing ninuman manyawad, mirinan ya. Ing ninuman manintun, manakit ya. Ing ninumang mamaus king pasbul, mibuklatanan ya. Ninu mong tata kekayu ing munye ubingan kaya nung manyawad yang asan ing anak na? O kaya munye alakdan nung manyawad yang ebun? Nung ikayu pin, lipat ning kekong karokan, balu yu lang dinan mangayap a bage reng kekong anak. E kasi ing Ibpa karin banua, lalu nong balung dinan king Banal a Espiritu retang sablang manyawad kaya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a sisilim. Mayap a sisilim pu. Ninu pu ing masikan lub kekayu? Ninu pu kekayu reng mangasikan a lub? Ating magtas gamat. Nyang elementary kami pu, atin kaming kaklase, pane mi yang pamuisitan. Nung masagan ka pin lub, ami kaya ne, alati ya mu pu, alati ya mu. Abi mi pu kaya, nung masikan ka pin lub, agkat meng tumbukan i Charlie, itang agkat nang tumbukan, ane dagul. Atin pa pu, nung masakian ka pin lub, sabian mu ketang crush mu, "I love you." Ne, potang mipapamuisit pu deng anak, potang pisasabian ning sikan lub, panustus ta la. Ne? Tutustus mu la, nung masikan ka pin lub, didikdik ta ya. Nung masikan ka pin lub, gawan mu ini, gawan mu ini. Ne? Nung masikan ka lub. Keni pung mumunang pamamasang dimdam tamu, i Abraham mekipag-bargain ya kanu keng Apung Ginu. Bargain, potang atyu ta pu keng bargain, nanung buri sabian? Tatawad ka. Nung ating presyu, alimbawa, keng tindahan, 100 yang pesos, makipag-bargain ka anggang nya ketang kapitna 50 nya mu. Keng Florida pu, ating bargain neng Miyerkules. Ne? Andat Miyerkules, balu mung balung ating bargain, anang ka-traffic. At potang atyu ta keng bargain, makipagtawaran tamu. I Abraham pu, e ya mu mekipagtawaran, nune masikan ya lub mekipagtawaran king Apung Ginu. Masikan ya lub linapit king Apung Ginu. Atin yang sikanan a lub a lumapit king Ibpa, uling balu na pakiramdaman ne. Mekipag-bargain ya, e para king kayang sarili, nune para karetang mangayap a taung makatuknang karin king Sodoma. Uling atin pang mapilan karela a mabibie king kayapan. Masikan ya lub i Abraham, uling balu na masikanan ya king Ibpa. Ikayu pu, magsikan kayu lub maglolo nung balu yung kayakit na pa kekaning paglolon mu, salikut nya? Magsikan kayu lub nung balu yung ala kayung chance manyambot ketang nanuman bage a buri yung pakikwanan? Mekadali. Uling keng mumuna pa mu, balu tamung ala na. Pero, nung balu mung atin kang chance, sikanan mu ing lub mu. Potang tataya ko pung loto. Ninu pung tataya loto keni? Weting. Weting. O, tala mu magtas? E ko pu tatayang weting? Ninung e tatayang weting? Ala. Kaganaka da naman deng tau Betes. E na tatayang weting. Keng weting, balu mu atin kang chance. Agyang one in a million ya mu ing chance mung manyambut, itang 20 pesos mu, itaya me. Agyang 20 pesos ya mu. Atin pu kanung sinambut weting keni, mitinaya yang 100 a pesos, magkanu ya kanita ing tira na? Kayu balu? Ita ne ku sasabian pu, ta manyad ko pang balatu. Agyang ditak a ditak ya mu ing tsansa mung manyambut. Potang balu mu, manyambut ka, agyang ditak ya ing chance mu, siguradu sikanan mu ing lub mu, ban akua me ita. Sikanan ing lub. Ating metung pung disipulu ning Ginung Jesucristo, megsikan yang lub mengutang, "Ginu, turu mu kami nung makananu mangadi." Atin yang sikanan a lub mengutang, at ing Ginu, pekibatan na iting kayang pamangutang. Balamu mo, buri ke pung lawen anti ni king paralan a ini, ing sinabi ning Ginu, lalu na ketang banda nang tatauli ning kekatang ebanghelyo. Nung atin kang sikanan a lub manyawad king Ibpa, siguradu midinan ka. Nung atin kang sikanan a lub manyawad, siguradu e ka mipakarine kaya. Sikanan mu ing lub mu, uling ing Ibpa malugud ya. Sikanan mu ing lub mu lumapit kaya, uling mapamakalulu ya. Makanyan ke pung akakit ing kekatamung pamangadi king Ibpa. Nung atin tang sikanan a lub lumapit kaya, e tamu mabigu ketang anyawaran tamu. Kalupa nang Abraham, megsikan yang lub manyawad, makipag-bargain king Ginu. Sana itang sikanan a lub Abraham, maging kalupa ne ning lub tamu. Ing kutang, o bakit masikan ya lub i Abraham linapit king Apung Ginu? Aliwa mu itang atin yang chance. Aliwa mu itang uling masikanan ya king Dios. Nune, atin yang malalam ampong personal a relasyun kaya. Masikan ya lub, linapit i Abraham king Ibpa, uling mikilala lang personal. Ing kai potang manyawad tamu, mikelangan tamu, wale. Uling e taya man kilala itang anyawaranan tamu. Nya pin, mikelangan ka. Pero, nung ing lalapitan mu, kakilala me, matalik meng kakaluguran, masikan na ka lub, uling balu mu, atin kang chance dinan na, at mas masikan ka lub, uling kakaluguran me. Uling atin kang personal a relasyun kaya. E ya mu menalig i Abraham ketang ing Ginu mapamakalulu ya, malugud ya, mapamakiramdam ya. Nune, menalig ya ketang personal nang relasyun king Dios. Nya pin nung itamu pu, balu tamu mu ing malugud yang Ginu, mapamakalulu ya, mapamakiramdam ya. Sana i-build up taya naman itang personal a relasyun tamu kaya, bang kanita mas mikasikan tamu lub lumapit kaya. Kaniti pung Domingo, itamu ngan sana, anyawaran tamu king Apung Ginu, itang sikanan a lub a kailangan tamu, ban kanita mas makalapit tang malapit kaya. Mas lumalam ing relasyun ta kaya. At sana itang relasyun a ita mamunga. Mamunga ketang e mu keng sikanan a lub a babie na kekatamu, nune potang akakit da kata reng aliwang tau, mikasikanan la naman lub lumapit king Ginu. Uling, ikit da mismu kekatamu nung makananu itang sikanan tamu lub, memungang mangayap a bage, lalung-lalu na kareng kapara tamung tau. Amen. Ngeni pu, abe-abe tamung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, lawan tala pu reng kekatamung mangaragul a monitor, itamu ngan pu, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting pamitipun, manalangin tamu, ba tamung ganapan ing kalam na lub ning Dios tamu. Panigapu tamu kaya, ing paisip na la kekatamu retang kayadwanan a matampang maramdam kaya. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing lagyu ning Ibpa, mikablas ya king balang aldo ning bie tamu, anting metung a bendisyun king sablang mibibie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kayarian ning Dios, mayakit ya king pamagdulap tang katuliran, king kekatamung kasalpantayanan a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing kaburian at batas ning Dios, midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Ginu ya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Ginu ya ing maging kekatang kapatawaran at pamakipagkasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, at ban patawaran ta la ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing Dios ya ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawan na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios a Ginu mi, makatula sana keka ing sablang kayadwanan ning banal a kapulungan mu, ban ing pakalulu mu, ipagkalub ing e mi apanaligan kamtan king sarili ming sikanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi ibat mu rin karing mikakarakal mung kalam, deti sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning malagrasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibiebie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Keka kami mabibie, kikimut ampon manatili, at king pamibiebie mi keti pa king yatu, e mu ing lugud mu yang tatakman mi aldo-aldo, nune ngeni pa miririnan kami na manuaga tungkul king bie alang angga. Ngening atyu na la kekami ring pekamumunang bunga na ning Espiritu a pepasubling mebie kang Jesus. Panaligan mi king ing misteryo ning pangakabus, maging kekami ya alang kayangganan. Uli nita, pasalamatan da ka, at kambe ra ding anghel, papasyag mi ing parangal keka, at ngami ngan pupuri. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iti ing papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Elo ing kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni king mipnung sikanan a lub at kapanaligan king malugud a Ibpa, manalangin tamu kaya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing ating ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, ipakit tamu king balang metung ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, metung alang kupas a kapigaganakan king pamaitas kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ninu pu ing masikan lub kekayung gawang kayapan? Ninu naman pu kekayu ing masikan lub gawang kalokwan? Neng kayi pu ing sikan tamu lub, e ya mu ketang mayap. Neng kayi masikan tamu naman lub gawang kalokwan. E tano pu daragdagan detang mangasikan lub a gagawang kalokwan. Sikanan tamu pu ing lub tamu ban gawang mayap. Sikanan ing lub ban mika personal ampon malalam a relasyun king Ibpa. Uling kaniting sikanan a lub ya manalumpakan mu naman, nung makananung itamu maburi tamu naman mamie, lalu na kareng kaparang tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.